Assalamu alaikum dostlar, sizler men birge Alik Keset. Bugün bizler şağadan çıkan Grini Ajeni otatın bulamız. Ya dostlar, davayte kürme jat like'larında basındır. Jene de kanalga terkelemiz. Ümende batpisa siden kızıl bunu kuar. Karanlar, najerde Halloween'nin bir neyse çıkan dostlar asqabağı. Көрүндөр ма? Еще достар караңдаршы, кичкене яркс әтеми болып, кеше бир тёмный болып еді. Енді кичкене жақсы болып тұр достар. Кеше түсірдік қой, енді осы видеоның алдында видеоларды қараңдар. Дала жаңбыр. Жақсы достар, смело лайктан бастар. Біздер қазір өтетін боламыз. Так, есікті ашамыз. Жүрегім түрсілдеді. Демек, кірені осы жерлерде жүр достар. Мен жер кірмей ма? Так, Q-ді бассаң бірдеңе істейді дейді. Достар, лайктарды аямаңдар ал. Біз Kireni kayda gittik kaldı. Oğur gittik oydan bakıdı. O, jarı kırap kışkene adiyen bulan eke dostlar. Karandarş. Yende barlıq zat körnet degen oydamın. Tak, dalada jağbır. Dausı jaman dostlar. Jağbırdın barı o pışıldap. Bet Andreas. Dostlar, biz taptık. Bizden akşa tırkilden ötüdün 3 tesele. Birinci, depozit için 750 payız. Osu 590 free spin. Лайв және примач үшін кейін спорттық желі. Казино ойындарының бай таңдауы. Депозиттерді серімді және жылдам алу. Бет Андреас. Өз ережелеріңізбен ойнаңыз. Тек, бірінші мына жақтарды бастайық. Әдеттегі де ештеңе жоқ достар бізге. Жақсы, ештеңе бермейді. Тек, тоқты айыруымыз керек. Тоқты ең соңында айырмасақ достар. Ана жерде шкафта басқа ештеңе жоқ сияқты. Кеше айырдық қой тоққа түсіп. Bir dene bol. Bana jerde kartinka jatat net. Endi jok dostlar. Tek nan osu laktır jibiremiz. Grini osu jerge keled kazir. Barandarga. Na tesikke kire almaydı Grini. Bırak tösüktün astınbaydı qaraydı. Onu qalay tüsünesindir sizler. Dostlar like'tan ayamaңдар. Osınday oyındardı küttüңдер sizler. Smela. Grini barma özü? Ja jüredi ғой. Anen jür anen ketip batır. Mına jıldam jüred көрдіңдер ма? Jıldam jüred. Na qalbırlarda baylau kerek tek. Сейфтен кілті керек бізге. Тек тоқты айыру үшін. Мына жерге кусачки керек. Тоқты қию үшін. Мына достарына шықпайды ғой, шиқыл-шиқыл деген. О, мына жерде қақпан жоқ екен достар. Жақсы болды қақпан алып тастаған екен. Тек мына жерде ештеңе жоқ. Мына жерде шит бар еді ғой өткенде. Ана шит мына жаққа ұсып кеткен ба? Күрені мына жерде жүр достар. Ана шиттің дауысына келген ғой, шиқ деген дауысына. Прикин. Мен өткенде түсіргенмін достар. Мына наша деген ғой люк деген достар. Мына кухнядағыны көрдіңдер ма? Мен алдында бір осы 6 ай бұрын ба түсіргенмін достар. 1 жыл бұрын ба осы Грениді. Жаңада шыққан Грениді түсіргенмін. Ол кезде біздер достар машинамен қашқан екенбіз. Нағара рычагты мына жерге қояды кеше түсінбей жүрген рычагымызды. Грени, так, екі есікті ашу керек. Осы есікті ашу. Мыңмен қашамыз достар. Так, біздер бастауымыз керек енді. Үйдің ішінде ме, сарайда ма бірдеңелер бар енді. Пока ештеңе шығып жатқан жоқ. Грени, мына жаққа қарай кетір ойдың, что-то. Бізге лопаты керек достар, мына шұңқырлардың бәрін қазатын. И потом мына жерде пистолет бар бізде. Бұл пистолетті не істейміз достар? Ракетный сигналды. Мен полиция шақыра аламын ба дейді достар, дайқа тастаймыз. Ойты, мынаны жылдам ашып сайық. Грени келеді қазір, алма, алма керек емес бізге. Ойбай, келе тұрдым Грени. Так, мына жерде ештеңе жоқ. Подвалға түсеміз ба? Подвал кеше қап қараңғы еді ғой, енді кішкене жарық болған екен. Мә, қақпанды үйген екен мына жерге. Алсаң керек болса. Так, дверь заперта дейді. Басқа жағынан жабық дейді достар. Так, йо, қақпандарды құртып саптау достар, мен өте алмаймын мына жерден. Мына қалбырларда жамандай шиңқ-шиңқ еткізіп, қатырлап қазір. Грениді шақырып береді. Отстава. Так, будильникті бұрасаң болады дейді, шиқылдайды дейді. Мынаған рычаг керек достар, бізге лопат үйге кіру керек не де болса достар, қорықпауымыз керек. Давайте лайктарыңды міндетті түрде аямай басыңдар. Біз есіктен қашып көретін боламыз қазір. Опа. Мына жерде шкафтар бар айтпақшы. Грени келіп қалмасын достар. О, свет жана ма өзі? Жарқырап кетті ғой. Опа, достар, атверткін таптым міне. Атверткін таптым. Бұраймыз. Бұралды ма?
Dakan sabır olarak beni Granny garip durmasın ha bura bura canım burayı koy burayı koy dedim. Kaş. Ha bir yerge atıyorduk gerek miydi dostlar? Bak, işi var bu. Bizler dostlar karanlarım. Na yerden garajda maşina var. Onu da aşuğa bulat. Olsa kopya eskide aşuğumuz gerek. Na yerge karbız gerek de. Jaksı. Bak, nan tastayık onda. Na yerge Granny kelsin. Daus kalktı dostlar. Rangbırdın gördüler mi? Bana pistolet koy. Davay Granny. A, jasarıp ketipsin Granny. Adiyen bop ketipsin. Oy ben de şıldan koy. Şıldan mı ekin dostlar? Tek kaşamız. Kaşamız dostlar. Joğar karı kütelip kütemiz. İla atır anu. Hiç dinge yok dostlar. Ooo tıkıl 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 tıkıl. Tek tıkılamız. Granny tümenge ketip kalsın kaz. Haa ne yerde de düngelek jatır dostlar. Kördünder mi? Karoche düngelekter jinap. Maşinanın düngelekini salıp. Kaşuğa bulat jalpı. Nemese esikten kaşuğa bulat. Men düngelekini jinap. Kaşkan eken mün osağan deyin. Şimdi ben tek esikten kaşığım gana kalan eken. Smile like'larını basınlar dostlar. Bugün esikten kaşık göremiz. Uzak bolu mümkün. Sizler osunday keremet ülkendirge arnalgan content kütü atsınlar. Roblox sürme deysinler. Al endi karanlar sizler like basınlar. Asık boy gürük. Ne jerde kartinkanın jartısı şatırdı. Kartinkanın jartısı tek. Opana. Mına jerge atörtke gereken o dostlar. Aytmaqşı. Tek ne katıla turayık. Granny kelsin gazır. Ara keldi uş. Жылдам, жылдам. Каш. Тебе нужен бір деңе дейме? Ойбай, мен мына қатып кетіп бо. У-у. Опек кетіп қалыппын ғой достар. Мә, қоңыраудың бәрі шықылдат. Шығатын есік қайда достар? Мә, бәрі шықырлатын аның. Атыста ба. Давай, у қақпаннан қалай өтіп кеттім достар. Бірекей. Şuuu Jan gerek kosa labirintten de kaşasın eken go. Mıhtı deyim. Tak dostlar na suretti kurastırmamız gerek. Moş bir dene beret çar umut kalı otırım ne beretin. Bırak sumdık kaştım ba dedim go. Artıma qaramay. Tak ne jerde jaŋa jılıq kiren deyin suret tur go dostlar. Qalbırlar bäle. Ve bir ne jerde kiren çıqqanday boldı o şıqırlıp. Aş mına bir daus berem ba bir dene şıqırır dep. Yak, yine bizge atörtka dostlar, atörtka men ikinci etajda aşu kerek, atörtkanı men jaa dalağa tastadım da. Jaksı, daladan alayın gazir. Granny? Bizge eşiyo? Lapatı gerek, sırttağı şunkırların bärin kazatın. Eşi televizörge ne gerek? Kod aytatın, kod jazatın. Мен шыңғырлады да кетті алсаң керек болса. Грене қайда жүр? Бұлсар әдейін болып тұрды качествосы кешегіден. Кеше темный еді. Бүгін әдейін болып. А, әне жүр Грене. Көрді мен. Оларда құлатып саймыз. Каман Грене. Come on! Давай, давай, давай. Давай, болсайш. Келді дейді достар, машинаны келді ме? Ой, машинаны келді не керек маған? Криша кеттік достар. Albar sıldırlaydı, mına jer şıqıldaydı. Ya kettik al tıqılamız. Mına jerde suretlerde dürüst koyuğumuz gerek eken. Bizge maşinanın kilti var. Maşina men qaşıp ketemiz bu dostlar ha? Alı öylesindar. Granny kelsin gazır. Bir kusachki kayışı gerek dostlar. Kayışını kıysak küştü ana. Oğruşanın bärin kıyıp soğuk at. Bütkül jerde izdeuimiz gerek dostlar. Mına jerde de bir kupiya esik bar sonda aşuımız gerek dostlar. Так, опана, фонарик, достар, қараңдар. Так, мына жерді абайлау керек. Ештеңе жоқ те. Мхм. Қаржық жабық. Так, бізге картинкілерді дұрыс қою керек дейді.
бизге дұрыс қою керек картиналарды. Сонда тек осы жерде картиналар дұрыс қою керек пе? Давайте машинаны келтіріп мына жерге тастайық. Грени келсін. Грени келсін. Аста тығылайық. Мына жер қап қараңғы еді достар. Кеше қараңдаршы, енді жап жарық әдемі болып тұр ғой. Кеше Гренидің келгені көрінбейтін еді ғой мына жерге деген білесіңдер ме? Осы видеоның алдында видеоларды қараңдар, Грени жайлы шығардым. Мен жаңа Грениді жақсы көріп қалдым деген ба, сондай сүйіп қалдым ба, сөйтіп сондай видео болу керек, короче. Кетті ме? Әлде енді келді ме? Так, давайте енді. Мә, мына жерді қараңдар, басқаша достар. Йо, но кешегі басқа еді ғой. Масқара. Алсаң керек болса, ей, ота алмаймыз ау. Мынаның артында не бар екен? Йо, достар, қараңдар. Мынадан тоқ келеді. Арал енді шешіп көр енді. Мынаны мынаған жіберу керек. Мынадан тоқ келеді, былай өтеді. Мынаны былай қоямыз. Сосын. Так. Қалай жібереміз? Анаған жіберуіміз керек қой, короче, бізге. Йо, алсаң керек болса. Мынаны былай. Мынаны былай. Или былай. Вот не төмен түсті, достар. Так. Мынаны былай. Мынаны былай. Тұрады. Мынадан тоқ келеді қазір. Или мыналарға да тигізуіміз керек пе екен? Блоктарға тигізудің қажеті жоқ сияқты что-то. Тұрады, тұрады. Дұрыстап шешу керек, достар. Мынаны былай. Жоқ, мынау дұрыс емес. Короче, тоқ келеді, наған түскеннен кейін былай жоқ, но дырылдап кетеді қазір. Йо, енді ал табу табың ал енді мына қалай шешеміз? Міне, тоқ барды, мынаған тоқ тигізуіміз керек, главный. Бұны қайтеміз енді? Білмей тұр мен. Бірі неге тұр, прикин? Ана қара. Жынды жарты бас. Тексеріп жүр мынау, бүткіл жерге келеді екен. Ах, оңбаған бәсе дауысын естіп қалғансың ғой. Енді қайтіп шешеміз достар, қараңдар. Мынаны айналдыр деп тұр. Өздері айналады екен достар, қараңдар. Мә, мынау вообще қиын достар. Вообще қиын екен достар, мынау потолок кешек оңай ма дедім ғой. Мынаны тек былай кетсе, мынаны былай айналдырсақ. Мынаны былай айналдырсақ. Мынаны былай айналдырсақ. Мынаны былай. Мынаны былай. Мынаны былай. О! Шештім достар, прикин. Енді тек мына жері қалды, қараңдар. Ай, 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 болмай тұр, тұра тұр. Ай, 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 мынаны тайминг бесте керек достар, қараңдар. Йо, тұра тұр. Бас. Тұра тұр, мынаны бүйтіп тұрғанда басу керек қазір, қараңдар. Бас. Келді, давай. Ай, ай, татыр. Бас. Давай. О! Ту, мына екеуі енді бір-біріне тақау керек, достар. Мә, қалғаны әдемі істеліп тұр. Қараш. Мына екеуіне жүреді, достар, тоқтауға болмай ма? Автовращение дейді. Тоқтатуға болмай ма, достар? Тоқтатуға болмайды да? Автовращение дейді. Мен екеуі бүйтіп тұрғанда жіберу керек достар, тоқта алсаң керек болса, тайминг ұстау керек, короче. Мұны мына жаққа келгенде, мынау мына жаққа кетіп қалады, ол қалай түсеміз енді? Так, давай. Кетіп қалды, ана қара екеуі енді теңеседі екен достар, қара. Бірдеңе істегенде теңеседі, короче. Бірінші түсініп алайық. Қара, мынау бүйтіп келіп. Қара, мынау бүйтіп тұрды. Анау бүйтіп келатқанда айналдыру керек достар, қара. Жібер. Ә, міне міне өскенде жіберу керек қой бізге деген. Йо. Қара, анау қазір бүйтеді. И бүйтіп тұрады. Әне, енді кішкенеге жіберу керек достар, қара. Давай. А, ой, мынау әлі бүйтеді екен, отырады. Енді жіберу керек достар, қараңдаршы. Йо, болды, түсін. Тығыл, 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 кіреді келе жатыр достар. Енді түсіндім. Короче, анау бүйтіп келіп, ең соңында ауысайынып тұрғанда жіберіп қаласыз екен, сонда таймингпен бәрі бірге түседі екен. Қазір достар, Грени келсін. Келе жатыр.
Ну қорқынышты достар, жаңада шыққан іші күрделі гренни ғой бұл деген. Кетті, кетті. Итті ма, келді ма, не қалды мынау? Келгенде, кеткенде дос. Бірде екен да, е. Так. Қара, анау бітіп тұрады. И сосын тағы бітіп тұрады. Аха, енді кішкенеден кейін кеттік ал, жіберіп көрейікші. Ооо, өтті. Қараңдар. Жақсы, жақсы. Так, мына адам бітіп-бітіп барады да. Дұрыс, достар, өткіздік. Оңай, оңай, достарға. Шешілмейтін мәселе жоқ, бәрі шешіледі. Қараңдар, қай есік ашылады мына жерден. Әне! Грене келеді ойдым, достар. Тиірлік біттім ғананы деген жасаймын деп. Нормалдысы лайттан басыңдар, қалай істедің көріндер ма? Так. Ана ішінде бірдеңе бар ма екен, жоқ па екен? Сол маған қызық қылды, маған ақ тер көк тер болып тұрғанша. Келді ал грене. Дейді. Кетті. О, не? Метал искатель, ой, мына бір зат керек, мына бір зат екен ғой достар бізге. Ну, короче, ішінде не бар, соның бәрін көрсетті да, тез-тез жыбылықтап. Рене, сәлем. Мен лақтырып жіберейін. Кел, Рене, кел. Так. Бізге лопата керек, достар. Лопатаны қайдан табамыз? Лопата жоқ. О, кім аңырайтын? Қарайды, артын қарап көрейік. Лопатан қайда, грене қайда тықып тастадың оңбаған? Келе жатыр мынау. Құдықтың несі керек бізге? Мә, мынау күрделі болып кеткен, байқадыңдар ма? Кешегідей оңай емес. Тасташы, мынаны жаңылдатпай. Так, бізге енді... Опа, металл достар, темір берді. Мына жерде де шешу керек бізге. Так. Бізге бірдеңе табу керек достар. Елді кірене. О, кілт. Мына кілт не кілт? Золотой ключ қой достар. Опа, ана гренеге жаман мінеді ғой деген бұлдан достар, қараңдар. Бізге тоқта жарату керек достар, рычаг керек оған. Рычагқа лопата керек. Лопатаны қайдан табамыз біз сонда? Так, мына кілт, золотой кілт деген мынаның ішінікі достар, мына тоқта айырамыз. А, кеше мен светті өшіріп тастадым, сосын қараңғы болып кетті ма екен әлі, а? Солай болып тұр ғой достар. До конца көресіңдер ма достар? Түсірейін ба до конца? Так, сейфтің кілті керек, міне рычаг тұр мына жерде. А, не жаңағы. Шит тұр айырып тастайтын тоқты. Мына жерлерде бірдеңелер жату керек қой, енді маған бірдеңе бермейсіңдер ма? Әлі біз есіктің бірдеңесін тапқан жоқпыз ғой достар. Оны қалай түсінеміз? Ой, сәлем грене. Сәлем грене. Так, біз ештеңе тапқан жоқпыз достар. Кілт тапқан жоқпыз. Ашатын есікті, жасыл кілтті. О, кәдімгі кілт. Біз лопаты тапқан жоқпыз, күрек. Мына жерлерді қазатын. Әне грене. Біз мына жердің несін тапқан жоқпыз. О, бүткіл затты қайда тығып саған сонда мына грене? Тығыла салайық.
Тұра тұр. Бізге тоқтайыратын рычаг жоқ. Тағы бір рычаг бар. Ана ол рычагты табу керек. Біз гараждан қашамыз ба? Или үйдің есігіне қашамыз ба? Соны бірінші біліп алу керек. Сосын қаша беруге болады. Бізге лопата керек, достар. Лопата. Лопата гаражда сияқты. Гараждың есігі жабық, достар. Оны ашу үшін бізге ана сигнал жасау керек. Ох. Антенна керек, достар, еще бізге. Мына жерді ашпаппыз ғой. Мына жерді сенен жару болмай ма? Телевизорға код береді ғой, антеннаны тапсақ. Антенна гаражда шығар сол. Давайте біз гаражда ашайық. Бай. Мен біз аша беруге болмай ма ананы? Түсіп кетер дегенім ғой. Ятқа жоқ па? Жоқ, істемейді. Ойбай, келді грене. Тек, мына жерде ештеңе жоқ та? Мына жерде ештеңе жоқ. Жоғары қарай қашамыз. Мынаны сындыра алмаймыз. Опа. Так, достар, короче, бізге картинкілерді дұрыстау керек еще. Металл искатель бар бізде. Ана бір жерде фонарик көріп едім ғой, қай жерде көрдім соны? Мына картинка алынады, көрдіңдер ма? Мына картинканы қоямыз. Так, Грени келсін. Қайтадан барамыз, сосын ана картинканы. Үлкен картинаны қайда қоямыз екен? Ар жақта кішкентай картинаны үшеуін ауыстыратын болып тұрық қой былай былай. Ана үлкенді ар жаққа іліп, кішкентайын бері қарай ілетін шығармыз жаңа алынған жерге. Сонымен мына есік ашылады сияқты. Сол жерде бірдеңе болмаса енді білмеймін, бізге деген бірдеңе бермейді ғой ештеңе. Мына жерден секіру керек, достар. Опа. Міне мына картинка. Әне, достар, міне. Дұрыс, міне. О, ашылды. О, қалбыр. Тығыла салайық. Так, главный есікті аштық, достар, қараңдар. Жақсы. Қолымыздан келіп жатыр. Бірақ бізде бірдеңе табылған жоқ әлі. Жасыл кілт жоқ. Жасыл кілт ладно ал. Кусачки қайда? Қысқаш. Қиятын. Кеше отвертка таба алмап едік. Енді осы отвертке берген қырсық, көрдіңдер ма? Грени деген сондай ойын, достар. Бұны деген мыжың ойынға жүресің осылай. Бебе қалбырды байлаймыз. Мынаның ішінде. Ух. Мынаның ішінде тығылып қалады екен. Достар, мынау ары қарай кете береді ғой. Қара, дөңгелек жатыр. Адам шошытты ғой, ойбай, шиқылдады дөңгелек. Йо. Грени келеді қазір атыр. Мына жерде мылтық бермейтін бе еді? Баяғыда мылтық беретін сияқты еді. Қара, грени ұшып келе жатыр. Мыңмен келе жатыр ғой, ұша даусын қара. Түрі жаман, достар, гренидің. А, қалбыр шиқылдатпайды, өзі қараш. Кетті ары қарай. Ары қарай проход бар ма еді ана? Жоқ па еді, қайтып келеді сияқты что-то. Қорқынышты, достар, мынау бұрынғы грени әйтеуір түрі жақсы еді ғой. Сүйкімді кішкене ай си дейді, ары қарай қайтып келе жатыр мынау. Мынау ұстап алса да қорқынышты түрі деген. Қара, жүрсін қара, қолы да жоқ мынаның. Қолы ана басы үшкір ма бірдеңе, а қолы кішкене білегі үлкен ба, бар екен қолы. Басы не, достарым, кетсін кішкене алыстасыншы. Қорқам, шыққым келмейді, жетіп келеді тек бірдеңе болса болды. Кетті. Төрт дөңгелегі төрт жақта жатыр ғой. Міне картинка, достар, біреу. Мына жерге отырып отключать диверсию снаружи, чтобы бабать через которое время включит обратно. Ананы айырып тастасаң медный ключ керек дейді. Короче, көрдіңдер ма, достар? Мына жерде бірдеңе бар. Ананы қой, бабузлы же как нажал рычаг и скоро все пошла и включить. Өшіруге келеді дейді, достар, қараңдар. Сонда қалай өшіруге келгенде біз оны қайтадан тоғыртамыз ба?
Арттан еріп көрейін ба? Ойбай, қаш! Отырмайды екен достар анау де? Мен отырама деп едім, түсінбедім мен оны не істейтінін. Қазір тұра тұр. Астына қарай қашайық. Подвалға қарай қашайық достар. Мына картинканы қойып көрейік, может бірдеңе береді шығар. Ой, шылдырлады ау мынау. Картинка құрастырылды. Ой, бұл жөн немен болшы беремін дейді. А, уақыт алдым ба? Ой. Уақыт берді ма маған? Ой. Құрсын. Маған басқа зат бермейсіңдер ма? Подсказка жоқ па? Қай жерде заттар жасалған? Свет тайыру керек те, кілтті мынаны ашамыз. Ашық қоя берейінші осы кезде. Мә, тоққа түстім достар. Қайдан білейін? Я, көзім қызарды да шықты, қызарып шықты ана қара. Еще мен жауып тастаған достар қарандар. Масқара, масқара. Бізге лопата, қысқаш деген заттар бермей жатыр. Гаражды ашу керек не де болса. Біз мана... Короче, фонарикті қайда таптық? Бір жерде фонарик көрдік қой. Атвертка мына жерде жатыр. Ана біз бір фонарик таптық қой достар, бірақ алмадым мен соның. Бір фонарик сол. Фонарикке ұқсайтын зат. Радионы қоюға болады, бір жерге лақтыру болады екен. Мә саған. Осы бір жерде фонарик көрген сияқтымын мен мана. Мынаның ішінде көрдім ба? А, міне достар. Мынау қараңдар, УФО фонарик дейді, яғни ультрафиолет. Ойбай, грене келетін. Жоғары кетті ма грене? Қараңдар, із жатыр. Міне, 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 біреудің ізіне түстік достар. Көрдіңдер ма? Подвалдан шықты ғой грене жынды. Масқара достар. Мен ана сигналдан секірдім, ол аттан шығып келе жатыр ғой, дәл қасымнан қараш. Мынау моменттер ғой достар, мынау деген момент. Ұстауға чүйт қалды ғой. Ол жаңа металл ескертіл, әне жүрміз грене. Ой, шыр айнал енді, артыңа айнал енді, артыңа. Ара, мына жаққа қарай кеттеп тұр бізге. А, алдымнан шықты. Мынау не? А, радио ма? Те, бізге пульт керек достар. Пультты қайдан алдық кеше біз? Әне кетіп жатыр грене. Ультрафиолет. Анау енді ар жағында қалды. О. Пульт қайда достар? Мә, құмыра. Мә, саған керек болса. Йо, көзім бұлдырақ кетті ғой. Ана ашу керек достар бізге. Қиын а? Не деген мен? Пазлды ашу керек дейді достар, манағы. Құпияны ашу керек. Мына жерге қарбыз керек. Жоқ. Күрегі қайда бұның? Сол шешілсе болды, бүткіл зат алынайын тұр. Күрегі қайда бұның? Йо, тоққа түсіп қолғанымды айтшыш, кеше де түсіп қолып едім со. Тоқты айыру керек, оған ричак керек. Ричактың бәрін осы шұңқырдың, үш шұңқырдың ішінде жатыр ғой бірдеңелер. Картинканы құлатамыз ба? Грене қайдан келесің? Ал кел шал. Бәрін тексердім достар. Қайдан келесің екен?
Kaşamız, kaşamız. Podvoldan çıkan son o. Хо-хо-хо-хо-хо. Страшно, доктор, страшно. Или отрем, ну, артын қарайма, бір деңе о, фиолет. Фонарик түсема или... Бізге пультты табу керек, достар. Мынан жарық төшіру үшін рычаг керек. Рычагты табайын десең, ол енді жоқ. Оны... Шоқырларды қазайын десең, белшік керек. Лопаты. Түсінбедім бұл гірене қайда тықты саған. Ашылмайды. Қалшы үш жерге. Ана жүлезін тұр, соны алып алу керек емес пе екен? Дем алатын кішкене, бетіміз емдейтін. Так, туалетте ештеңе жоқ. Давай, давай, я мен өзімді жақсы сезінем дейді. Не может, достар, бірдеңе болу керек қой бұл гренейде енді. Өткіл затты аштым ғой мен енді. Подвалда өткіл затты сейфтің кілті жоқ мысалы. Лапатыны беру керек қой бір жерде енді маған. Оны есік осы. Мына жерде де аштым. Мынаны да аштым, достар. Көзі еще бұлдырап кетті, тоққа түскесін қараңдаршы. Ойу ойу болып кетті ғой. Лопаты қайда енді лопаты? Жер қазатын. А, мына жерді ашпаппын, достар, қараңдар. О, мынау құпия мына жерде екен ғой. Осында қалай? Қараңдар, мына жерде сағаттың сөреті тұр, достар, ашу үшін. Бабка услышала, как нажал рычаг, и скоро все пошла. Мына жерге адам тоқыртады. Короче, будильникті қосып келуім керек, достар. Шырылдаған кезде мына есік ашылады. Давайте үлгеру керекпіз. Грени газ мына жақтан өтеді. Мен мына тесіктен шығамын. Қараңдар қазір. Енді де ұтатын сияқтымыз, достар. Что-то сезіп тұрмын. До конца көріңдер, достар, бір сағат немесе бір жарым сағат кино болады ғой, бұл кино. Алайда қашам, достар, осы гренейден бар ғой. Келді әне. Давай. Так, осы қысқа жолы, да, ең тиімді жолы. Или подвалмен бару керек пе екен? Давай. Мне нужен завести часы снизу, это крутилка дить. А, много кем, давай. Возможно, стоит проверить, что там, возможно, какой-то предмет дить. Как нам срэмс? Через трамс? Шихалдад оно. Ана шиқылдаған кезде бірдеңе береді, достар. Ана құс шығады ғой, бүйтіп қиқ-қиқ-қиқ деп. Көрдіңдер ме? Бірақ жоғарыда есік ашылмаған шығар, қазір көрейін, бұны үлгеру қиын екен, достар. Үлгеру қиын екен. Сол жердегі зат, короче, медный ключ береді екен ғой, сағатта деп тұрған екен ғой. Ой. Болды, түсіндім, түсіндім, достар. Гренейді әуреге салдық ау. Енді түсіндім, достар. Не ана шиқылдағанда мына есік ашылады деп ойлап жүрмін ғой. Қайда гренейден бәрін күтуге болады. Короче, ана шиқылдаған кезде сағат құс шығады ғой, білесіңдер ма? Бұрынғының сағаты ғой. Құс шығады. Сол құс, короче, медный ключ береді деп тұр екен ғой. Енді түсіндім, достар. Енді түсіндім. Ой, мынау. Давай. Давай, көр, мына жерден шығады, достар, қараңдар қазір.
Бол, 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 бол. Шық енді. О, алдым достар мені. Енді Грени сырттан күтіп алғанымыз жақсы болды негізі. Сосын қашамыз үйге қарай тағы. Медіне ключті алдым достар. Енді қазір ана есікті ашамыз, крышаға шығамыз ба екен? Давай, давай, давай. Грени, ұтам мен сені. Бір лопата табылса болды, бүткіл зат үш жерде жатыр ғой деймін. Ричакта, шұңқырда, қарбызда, бәрі осының ішінде. Қарбыздан кеше кілт алдым достар. Мож жасыл кілт сода ма? Грени не келмей қалды? Грени кел бол, міне кілт тастадым. Жаңбырдан естиді ғой Грени. Қараңдаршы, дауысы қатты жаңбырдың. Осы жерге кілт тастадым, қазір қара, жүгіріп келеді осы жерге. Давай Грени, мен сені күтіп тұрмын. Я ұсталып қалғаным, ана тоққа ұсталғаным болмады да, басым істемей қалыпты ғой. Қайда мен ашық қоя берейін деп тұрмын ғой. Тоқты айырмаса болмайды екен ол болса. Грени келе ме, өзі келмей ме? Қорқып қалған жоқ па Грени? Ана пульт керек достар, ана астын ашу үшін. Пультте де бірдеңе жатыр, о, пульт қай жерде жатқан. Бүткіл затты тығып саған, о, қиын түрін ойнап отырмын ғой деймін достар мен. Грени қайда кетіп қалды? А, енді бара тұр. Мә, қалай көрді мені? Кел, кел, кел. Қалай көрді достар ол мені? Мә, крыша бар ғой еще Гренидің үйінде, прикин. О, мылтық. Давай. Грени, келіп қалмай ма? Оны ату қиын ғой мынаны. Мә. Жоқ, Грени келіп қалмаса болды. Мә, ну неге шыға береді не? Ойбай, тұрған жерге тигізе алмай тұрмын. Мә, тиді ғой мынаның соңында. Грени, маған берші демесін. А, мына жақта да біреу тұр екен. Опана. Мә, новый жерлер ашылып жатыр. Достар, мынау Грениге тие ме анау мылтық? Йо, ештеңе жоқ достар. Қараңдаршы, мен бірдеңе аштым, бірақ ештеңе жоқ. Алқа. Подвал. О, не пыли. Тебе нужно набрать, поднять трубку, если стереть номер, нажмите додай. Мэ, ультрафиолет керек дейт, достар, на жерге. Фонарик керек, достар. Фонарик пен телефон мен бірден шақыруға бола ма не сонда? Сөнбедім, достар, может құпия, де? Помидор береді ғой. Йо, рычаг қайда? Бір талай жерді аштым ғой достар мен. Байқап отырсыңдар ғой өздерің, қараңдар. Өлмейді ғой достар, Грени игрушкі пистолетпен. Мә, мен қамап тастады. Алсаң керек болса. Қамап тастады достар. Не ғой, енді істеймін. Так, мынаны керу керек қой міне. Сындырамыз достар, қараңдар.
Давай, давай, давай. Йо, мықты екен достарына грени бар ғой, отуы мүмкін емес нан. Болды ма? Йо, тағы да ма? Қарайындар достар, мықты түрмей қымып саған ғой мен деген. Метел ұсақ кетті ғой деген. Мә, лақтыруға болады, ұруға болмай ма гренейді бастан? Келмей ма гренейді мынаған даусына? Тағы сындыру керек емес па? Мына сыймайтын сияқтымын ғой мен. А, мына темірді ашамыз қазір атыр. А, мынаны басамыз достар, қараңдар. Базар жоқ, мен қандай бөлмеден? Мә, мен уже взят фонарик дейді. А, подволға мапсаң ғой мен деген базар жоқ. Бет жанды грейни келді ма или? Маған мана енді крышаға міну керек достар. Ультрафиолет керек. Оны қайда тастадым енді? Ал табың енді ал. Таптым. Сразу таптым. Грейни келе ғой, қалқам. Кел, жаман ұстат көрдіңдер ма? Давайте ең төбесіне бар фан, может полиция шақыратын шығармын? Ең ана. Жоғарыдан келе жатыр уже. Жоғарыдан келе жатыр. Уже үйгеріп кетті сразу, прикин. Короче, достар, мына фонарикпен кодты тауып телефон соғып көреміз, болмаса қазір мына сигнальный ракетаны атты емесін, ең соңында ататын шығармын достар. Может полиция шақырармын достар, қараңдар. Қызық де. Оу, шақпайтын жерден шығады достар, ойламайтын жерден шығады бұлар. Қараңдар, не ізбен кетесің екен ғой былай қарай. Сосын былай қарай кеттім де жаңа. Ана жоғары қарай кетеміз. Сосын былай қарай барамыз. Кәм салған екен жолды да. Қараңдар, ответ кроется за картинам дейді. За картинам дейді. 34-89 мына фонарик. Ответ кроется за картиной. Телефона нужна батарея дейді. Йо, алсаң керек болса достар. Мына жерде құпия прикин телефонмен де қашуға болады. Ответ кроется за картинами. Ответ кроется за картинами дейді. Картинаның за картинами дейді. Картиналардың арттарында болып тұр ма сонда? Е, мына жерге ультрафиолетті түсір дейді. Ответ дейді. Бірақ бізге батарея керек достар. Батарея былай тұрсын, біздер басқа затты таба алмай жүрік қой. Номер керек деп тұр ғой сонда достар бізге. Мүмкін емес екен қашу деген достар мынадан. Жаңа гренейден. Қашу мүмкін емес. Басталды не қазір, тағы іздейді мен. Одан мынаны қосшы. Папка услышала, дит. Как я нажал рычаг, и скоро все пошла ее выключать. Ладно, отырғыз қой олмай ма? Грени, да? Отырғыз торты олмай ма? Дим олмай ма кем біргіні? Елді ал анау. Батарейді? Біз таба алмаймыз. Нағар, ана жерде төменге түстіп тұр ма или жоғары көтеріліп тұр ма? Так. Міне, мына жаққа қарай түстіп тұр ғой. Йо, осыны ашу керек достар бізге. Мына құпиясын тау ашылған жоқ қой, шықырт өткізді ғой. Құпиясын ашу үшін достар бір жерге ультрафиолет түсіруіміз керек. Тағы бір жерде пароль жазылып тұр. Мынаны ашу үшін пульт керек достар. Пультті ашу үшін зат керек. Мынаны ашу үшін бірталай зат керек достар бізге. Әлі ештеңе таба алмадық. Кухняда да ештеңе жоқ достар, қараңдар. Асты ашылмайды. Тек монета бар, оны мынаған саласың, ол қазір саған энергетик па бірдеңе береді. Оны не істеймін мен деген.
Ашпағасын да жерден. Қалай ұтамыз осылар? Айтыңдар, мына шықпай атыр, лопата қайда? Гаражда шу үшін пульт керек достар. Анағы пультты ашып, сол жерлерде ультрафиолет болуы мүмкін деп ойлап тұрмын. Мынаны ашу үшін рычаг керек достар. Рычаг жоқ, кеше ғана беріп еді. Қарамаған жерім қалмады достар. Мына шкафтың бәрін қарадым, мына жерді қарадым. Так, мына төменде енді білмей, төменде бір есік болса қараймын, қарамасам. Мына тығылып қалуға болады. Гренеге қуып кетті қара артынан. Кетті ғой деймін. Оо! Сәлем, Грени! Қалайсың? Амансың ба? Жақсы. Маңдай термай, маңдай термай. Бір сағат сөйлеп отқа маңдай термай. Достар, қаша алмадық осы жолда. Сендер лайктарыңды басыңдар, достар. Мен қалайда қашатын болам. Каналға тіркеліңдер. Осы жол бізге ештеңе берген жоқ. Кеше біз жасыл кілтті таба алмай жүрдік. Кеше қашып кетуге мүмкіндік болды негізі, достар, бізге. Лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Енді мынаумен ойнай алмайтын шығармын, мынау қып-қызылғып бетін. Мына жерде шыққан екі видеоны көріңдер. Айлик давай до конца от деңіздер, мен ұтатын боламын, достар. Аман сау болыңыздар, кеттік.